Hea juhataja ja kolleegid! Ei olnud mul plaanis tulla siia, mõtlesin, et teel tegelen hoopis millegi muuga siit väljapool. Aga kuuldes seda juttu ei saanud kuidagi tulemata jätta. Jah, see maja tõesti on üsna auklik. Ma olen aastaid olnud suurte väljaannete peatoimetaja ja tegelnud ka isiklikult uuriva ajakirjandusega. Ja nagu ma enne ministrile ütlesin, et ma olen kahe peaprokuröri ajal küllalt tihti peaprokuratuuri, peaprokuröri kabinetti astunud ja küsinud, et kuule kallis Kaim, et kuidas nüüd jälle lekkis. Noh, ja me oleme rääkinud ka pikemalt, konkreetsemalt ja mitte ainult. Ja ma võin teile kinnitada, et tõepoolest on tõsiseid kahtlusi. Ja pikemalt ei hakka praegu rääkima. Aga vaadake, kuidas see asi käib. Tegelikult see informatsioon ei lähe igale poole. Ajakirjandus väljaanded on erinevad. Aga valdavalt läheb ikkagi ühtedesse kohtadesse. Ja Eesti Ekspress on üks neist. Et mitte öelda peamisi olnud läbi aegade. Ja ta ei ole läinud sugugi mitte kõikide ajakirjanike, vaid on läinud teatud kindlate inimesti. Nimetakse neid lõimunud ajakirjanikud. Ja nüüd me jõuame nii-öelda mõiste süvariik juurde. Ma tean, millest ma räägin. Ja teatud informatsiooni on vaja, et see jõuaks ajakirjandusse, jõuaks usaldusliku kanali kaudu ja eriti veel nende puhkudel, kui pole lootust, et see asi kuigi kaugele jõuab. Sest meediapeks on ka isegi veel vägevam kui reaalne karistus. Ja pärast võib öelda tõesti, kui selgub, et midagi ei olnud, et oh, vabandust ja et kusagil mingi väiksel tagaküljel, mingi väiksel vabandus. Ja mis moodi seda tehakse? Loomulikult seda ei tehta, et keegi annab üle mingi dokumendi kusagil või failid. Antakse ka jalutades kusagil Tallinna kesklinna ümbritsevas pargis ja need asi, need asi. Ja oluline on see, et aastate jooksul ma olen jälginud seda, et ta ei ole sugugi kõik informatsioon, mis on, vaid ta on poliitiliselt suhteliselt kallutatud. Ühte väravasse on läinud see või väga sarnasesse. Sinna poliitiliselt, kus millegi pärast arvatakse, et on kurjategijad koos. Kuigi samas kõik poliitilised jõud, ma räägin praegu poliitilisest seltskonnast, tegutsevad ühes ja sarnases aegruumis. Kõikidel erakondel on ühesugune rahastamised ja seadusandl on üks, aga millegi pärast mõningate vastu on huvi väga suur. Ja mõnede erakonde vastu praktiliselt huvi ei ole. Kuigi nad tegutsevad samamoodi ja on tegutsenud. Nii et selle peale võiks nagu mõelda. Ja loomulikult üsna palju läheb aega selleks, et nii-öelda, nagu uurivad ajakirjanikud ütlevad, kõrvu peita. Kõrvu peita, te kuulisite õigesti. Et näiteks, et ei oleks võimalik öelda, et kust ta lekkis. Et sa oled seda dokumenti näinud. Mõnikord on kasulik seda dokumenti mingid numbrid muuta, mingid muid asju, aga selleks, et peita kõrvu. Ja need, selle info, kus on saadud. Ja nagu Raimond ütles siin suhte korraldajana, aga uuriva ajakirjanikuna, ma võin öelda, et selle koha pealt ega tal vale jutt ei ole. Nii on see olnud üsna pikka aega. Ja, aga sellega muidugi ei saa nõustuda. Mind on see alati häirinud, kuidas teatud informatsiooni need, kes väidetavalt ei ole poliitiliselt parketikõlbulikud, kuidas nende
kohta informatsiooni levitatakse ja tehakse ka järeldusi. Ja kui nüüd tulla tagasi selle... Peeter, kas on lisaaega vaja? Jah, paar minutit. Jah. Kaks minutit lisaaega, palun. Ja kui tulla nüüd tagasi selle, kus Tarmo Vahter ja Sulev Veedleri kohta ootamatult kohtunik lõi kirve selga, piltlikult vabandust, siis mulle tundub, et siin oli nagu mingisugune, mul tundus nagu mingi tööõnnetus. Et äkki need kanalid, mis on kaua aega töötanud, et kusagil äkki üks kohtunik isepäine, ma ei tea, kas ta on puhkuselt tagasi tulnud, äkki sellise sammu astus. Et igal juhul mõtteid on minul vähemalt üsna palju. Ja ma võin öelda veel nii palju, et kunagi, kui ma olin Maalehe peatoimetaja, siis meil oli nii uskumatu, kui see tundub, olime prokuratuuriga, olime nii-öelda sõprusasutused, pidasime ühised pidusid, käisime koos ja see ei olnud sugugi mitte eelmisel sajandil. Aitäh!